জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। নবাগতদের স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বিভিন্ন দল থেকে আমাদের ভারতীয় জনতা। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। ভারত মাতা কি জয়। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। Tipra Mothani phaiye, tabuk bo BJP o join kha. Tini chwng 10 poribar o chwng 30 voter. Ang swkangno chwng ang khe bo, mane local ni ekta matang president hisabe tongo. Mane branch mane local o. Hwnkhe erpore khe ang aini bibinno nokni songsarni bestoni karono samung tangmaya ang erpore khe ang tabuk khe ajang thangya tabuk ajang BJP o phai. Bwkha kwima rok mane je swkang le chwngno oro prothom no chwngno swkang tang phaio, hwnkhe tang phaio oro aini bwkha keha tongo, bo bono no vice president bo songo. Erpore khe je yago samung tangnai rok ani o parani ang khe kama khe samung tangmaya thangkhe mane samung tangya bolte no besto bo ye ang thangmaya. Hwnkhe erpore khe je yago samung tangha, hwnkhe samung tang khe chwngno gona khe de no thangha. Aboni karono chwng khe tabuk khe bo kuno misil meeting phano chwngno saya, hwnkhe bo chwngno mai chwng bari wngkha samaya. Aboni karon hwnkhe chwng BJP ni khe nomination wngphuru posa de sano hinwi abo putorko saya chwngno. Hwnkhe swkang khe bo tabuk prarthi basa tongnai bo chwng palno, bono chwngno swkang pho, swkang rokno phone bo khiyo, erpore to khe phone pho khiya, gona pho khiya. Aboni karon hwnkhe je tabuk je BJP le birodhi tongpho se chwngno juge pasai tongo, phaidi chini bwsa phai samung tangna. Parani unnoyon khe nai ma khe nai bo chini vote center o bo juge BJP sen tongo ba nang phai khe sale chwng plus de khe mano hwnye. Aboni karon chwng samung kaham khe para rok unnoyon khe man bongye. Hwnkhe chini lama bo chaya, hwnkhe twi bebosta bo kaham wngya, current bebosta bo kaham wngya, oti phai khe current bo kwrwi, lama bo phai khumya, aboni karon sadong ni nung wngya. Jang bai BJP khlai tini juni phai. দীর্ঘদিন CPM 25 বছর খেপুন চিনমাই, Tipra Motha 5 বছর খেমনি আমলো যে CPM 25 বছর amolo tongphuru sasu khekhuino moni poreo lama pongtho nini twi pongtho. 2018 o sorkar CPM no mchingye, mchemye rajyo sorkar, BJP rajyo sorkar gothon khe, apho develop wngma bai 25 bosor develop wngma chwng onek tulona phelai tha. Na joto sure to Bikrema pho ta upho se, keha kisilo CPM pho tongkho na. Brang sida, sida nuk dao tong se brang wngkha klok ha tongmi. Hwnkhe abo brang no swngnai dorkar je swngnai ye chini ba phainai hin sama dorkar tongo chwng. Chini aswk khe phuo, nana, CPM aswk khe phuo chini 18 jokhon phaikhe nukbui nukbui nuk motamuti maitha. CPM amolo panchayat o phaikhe se 10-12 khan ek bosor o. Chini le unlimit se. Kagoj joma rikhe man se amai paima pho maya ar se riya sio. Hwnkhe abo dima marokno chwng chonwi nangnai. Chini lama, kom lama baluk miya bo pho. Chwng jokhon chwrai pho o, chwrai noi maya chwng andra phaidri pho chuk pho chiro kaile bare o Ranguna soroni tre onaino bruk ni kaile bare pho chwng phaya. Arpho bo lama lama same. Aro ni sio tre Tripura Motha 5 bosor pai Tripura Motha no jobori rukhlai ma sam tongo tei bo sudu phone khe ya, gona khe ya mole kama se wa. Kintu nang ma chongnai je brang phai pho ta uno no akhe sa le ke chong phone khe mo se bungkha koi ta mi nang ti phainai ta brang. Nang songthai dorkar. Apho somoyo brang phai khe nang mak mari ta o budlani nai. 5 bosor ni STR 10,323 chakri punorai obo khenai nini Greater Tripura Land STR to brani abo 21 ni STR. Ta bo phunuk mayo, ta no STR to ko kroi ko brani. STR ti khlai phunuk mai ta bo chong bori nai ye. Rimai ni de rimai abo song ko nai na nai brano. Lama ita the bo maya. Rajya sarkar ni rang sara. Rajya sarkar ni rang sara twi tho abong khai maya. Brani ADC rang ri ya rang ri. Khereng bar joto sio. Khereng ba hospital. 16 jona nurse na. Sudu ADC abo Khumulwng ni borok se Debbarma rok la paiya. Kesu de mai ro. Notun Bazar Malbasa ni jara Jamatia hok, Debbarma hok, Mog, Chakma, je kono title hok, ekjon paisini maya kho, kebo maya. Sudu aro brang Khumulwng ni 16 jon chakri namo brang lao. Abo no ta phiya 28 koti budget. Pradyot Kishore Maharaj sing ko seneha, Bubagra ko seneha, gonotontro somoyo bung election darai tongo raja se. Raja hin ko seneha se election darai tongo. Bo de raja, rajtontro hwnkhe bo raja hwnkhe rajtontro tongnai le. Beke gonotontro phai phimai bung. Bung 28 koti sainti se. Chini Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ji, jokhon bo Mukhyamantri bo tma 28 koti, tre 30 koti se lakha di, kaham khe tangla di. Akhiri omo se, tokpho paiya kho, abono khuipi rajya sorkar 10 koti, 40 koti wngha. Arpho tokpho abo Kherengbo hospital, nini seat tit kaham khe kaya kho. Sudu rang, rang mu rang lachami, contract dan thi rang lachami. Ei obostha brani. Tamo brano se bi todonto khenai. Tamo brang jan pran ri tongo. Na bisas khe khe na bo koyek dino sotorko ma tongnai. Lathak tok tok swi ma twinai. Do brang ete pho khephai tong maio. Mami khe jebabe Pradyot Kishore fight karo, fight karo hin chirimo ka, kasi ka kho fight khe dingye, budi tok dingye. Nang siknale jara to mama song to Tripura Motha khe phele. Tini se BJP joining family. Nang jodi se bro kaham tongkhe Tripura Motha pho joto bai kaham khe tongo. Tongmaya ro tongo koyekjon. Brang Kolkata o Narendra Modi bekhe sa, ek taraf develop, ek taraf hissa le liya jayega. Kolkata o same obostha, bo Tripura Motha same. Obo Mamata je Trinamool Congress same, brang pho keha pho yokya. Jodio bo 2016 ADC o jodio moha bejal wngkha mane ses. Ses wngnai Tripura Motha rok. Kono rehe kroi ta bwskang khe brang jara EM, MDC rok jara cha thanai rok brang jail ma hanai. Yokya, jonogonni rang lute pute, onnaino chini joto sio, rajyo sorkar bai nini rama smuk ha utro rok le khe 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 ya siya, chingla rok khe a, ropos tongkhna jotcha khe. Smuk ha usra ba ro area elaka tongnai se. Abo torko 75 lokho chwng nuk se. Chwng nuk khungha rimo chwng 1,40,000 bai se tangla ble. Abono lokho lokho 75 lokho smoke house kehani. Abono se kma khe 2-3 lakh de khoros khe kha khiya. Pillar moha kai bomo pai riye ta rang koi. Tong 50-50 se aro. Tre koyek din bai. Purno Chandra CM le koi ADC ni bung chemnai. Naidi, naidi, bung chemnai se. Je babe rokno kusol, chwng je dabi rimo, nokbo nokbo prochar khe tongo. Brang prochar khe maya. Sudu fight moha se khe na, abo moha se samai sio. Tele mung sabo samaya. Prochar le ching le nokbo nokbo kapho. Istihar pho phunuk rogo. Brang le istihar pho phunuk maya. 21 ni istihar phunuk. Tamni istihar bache 21 ni se muha pori maya khe. Ta beki istihar tikhlai nai brani. Protishruti mano tikhlai nai. Tikhlai maya. Same bo last fight, last fight.